Jesteśmy po wygranym drugim półfinale przez JKH GKS Jastrzębie z Unią Oświęcim 4-2. Emil, jakbym Cię mógł prosić o krótki pomeczowy komentarz. Vygraliśmy. No, ťažký meč to bol, ale dali sme bramky, dali sme viacej bramiek a vyhrali sme. No. Niesamowicie szybki mecz. Pod koniec meczu wkradło się nieco nerwówki i dużo kar było z obu stron tak naprawdę. To tak naprawdę mecz na styku, tak jak to jest w półfinale Pucharu. No, tak to k tomu patrí. Nie? A neviem, na konci, no, už to bolo, myslím, že zbytočné, ale tak ako przegrali, mali nervy, tak ako je to puchár, takže nie je to liga, je to coś innego. W finale czeka na Was GKS Tychy, Twoja poprzednia drużyna w polskiej lidze. Czy możesz coś podpowiedzieć drużynie, jakieś rady, jak grać przeciwko Tychom? Tak nie, tak na to je tu tréner, aby dal rady a ja som tam hral 2 lata tomu a ja už som aj zabudol. A ostatní meč sme vyhrali, aj keď to bola liga, no ale vieme, že s nimi môžeme grať a musíme hrať dobre stylu, aby sme nedostali bramky. Myslím, že za ostatniu sezónu, čo sme prehrali finál, tak teraz by sme mohli vyhrať. Dokładnie i w tym sezonie, tak jak powiedziałeś, macie patent na GKS Tychy, bo na 4 spotkania wygraliście aż 3 mecze. To macie jakiś specjalny sposób na Tychy, przepis? Nie, tak žiadny ako patent alebo coś, ale po prostu darí sa nám, alebo im sa nedarí naprotivku nám. Možno gráme iný hokej, ale taká liga je iná, takže puchár a ešte finál bude úplne iný. Dziękuję bardzo.